Aze emaomp o vont da selaou ar ganaouenn Brud graet er gêr. N'eo ket bet kaset morse da zen ebet. A-benn nebeut e vo kaset da di Perrine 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 Bleunven evit bezañ kempennet. Rak alies on bet e Kan ar Bobl gant ar skolajidi, me va-unan ivez. Gounezet 'm eus teir gwech Prix de la création. Ur wech gant Bleuenn o kanañ takennoù dour, ur wech all me o kanañ ar mobilet. Hag un trede tro gant ar ganaouenn-mañ hag a zo ur ganaouenn em eus savet. An istor a zo hirik a-walc'h met mont a rin berr a-walc'h. Pe oan en oaled. Pa oan en oaled e roemp alies ez aemp da verzañ penaos ul levr savet ganeomp a oa e anv an avel. Ha d'ar mare-se e oamp ket gwelet mat gant an holl, dreist-holl abalamour e oa e brezhoneg. War-lerc'h ar brezel ez eus bet ur seurt brezel bihan graet d'ar brezhoneg ha d'an emsav brezhonek hag me a oa o verzañ an avel hag e vez klevet espèce de Breiz Atao, espèce de collabo. Ha me ne gomprenet ket perak e vijen bet me ur Breiz Atao pe ur collabo. Peogwir ne oan ket gwanet d'ar mare machin hag ouzhpenn d'ar mare-se ne oan ket evit e vije Breizh dieub, cheñchet neuze abaoe evel-just. Hag kolabo, met kolabo n'on ket gant piv 'm eus kolaboret, gant tud Kerlouan 'm eus bet graet a-wechoù evit ober matematik asambles met voilà er-maez war ar parking petra evit gellet ober setu tout met mod all evit deskiñ dezho hein me a oa o teskiñ dezho kontañ evel-just hein int a c'houlenne diganit ober hag an dra memestra en deus bet graet poan din hein. Eüruzamant d'ar mare-se e yoa ur bladenn er gêr n'oa predet va c'hoar a oa ur pladenn gant Glenmor a oa Prince entendez bien. N'ouzon ket m'ho peus ket klevet ar tamm-se. Kit da selaou, n'eo ket fall ur seurt roustad da dud Pariz evit ma rafen un tammig m'o dije un tamm doujañs deus ar pezh emaomp ni ha deus ar pezh a vevomp ha deus ar sevenadur eo hon hini. Un eil mare 'm eus bet ha 'neus graet vad dit eo sevel ar pezh-c'hoari gant Strollad ar Vro Bagan, Yann-Vari Perrot. Ha d'ar mare-se em eus un tammig komprenet gwelloc'h deus pelec'h e teue ar ger Breizh Atao, istor Kolabo, ha deus an doare m'eo bet lavaret deomp fuzuilhet ha dirastet sevenadur Breizh 'pad ur mare. Neuze, eh ben, ha tout an dra-se 'pad matre 40 vloaz en deus bervet em c'halon pe en tu bennak hag em eus skrivet ar ganaouenn-se ha n'eo ket bet morse enrollet. Abalamour d'an heuliadenn gitar am eus graet deoc'h hag a zo ar memes hini get reoù all hag bep tro an dud a oa oc'h ober war-dro ar bladenn a lavare non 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 Jakez, non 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 ça ressemble trop à ça ressemble trop à ça. Bon, abalamour e kemeren bep tro an doare ar memes akordioù evit ar gitar hag dont a rae da gaout tamm pe damm tonioù evel hervezo. Mais n'on ket gwir, n'eo ket gwir d'am soñj, mais bon. Setu, eh ben, en doare brut n'eus ket a dalvoudegezh, ez eus ket sonerezh en-dro, just ar gitar hag hag ar c'han. Milik eo anv ar ganaouenn, abalamour e oa e anv Milik ar skañv. Ne oa ket Glenmor e oa e anv arzour. Skañv. Ganet e Mêl-Karaez. Kaer o c'hwezhañ hud hep ma levañ, avel a reter o teuio Ket a-benn kaer o c'hwezhañ hud hep ma levañ, avel a reter o teuio ket a-benn nag Kaer eo c'hwezhañ, yudal klemm al levañ, avel a reter ne deuio ket a-benn. Kaer eo c'hwezhañ, yudal klemm al levañ, avel a reter ne deuio ket a-benn. Da gas kuit diwar va fenn. Pa vezent lakaet gant tud zo da Vreizh Atav da Golabo, distagañ a rae sonenn al lorc'h. Gouest d'ober pabor gant ur broc'h, gouest d'ober pabor gant ur broc'h. Kaer eo c'hwezhañ yudell klemm al levar. Setu. Neuze, priz kentañ e Kan ar Bobl. Ya, krouidigezh gant Perrine. Lakaet 'moa tout ar merc'hed aze gant Marion Kerglonou, piv c'hoar kant Justine Morvan, ur Kero Eredan ivez, da'm soñj an hini zo labourat er RBO ivez d'ar mare-mañ, ar c'heleier. Katell Uguen hag unan o seniñ akordeoñs Bleunven deus Gwise deus Lesneven merc'h rener an EHPAD gwechall. Voilà. C'hwec'h plac'h pe seizh plac'h o kanañ. Setu priz kentañ, plof!